Pnawn da. Crw bach yn deffol ar y cyfer ni. A hynny gweud, ma' hwn yn mynd i fod yn eitem a newyddion yn hwyrach naw yma hefyd, felly mae'n dangos bod na pwysigrwydd i cael ei drafodaeth yn beth bynnag. So, pnawn da, enw i yw Steffan Evans, a fi o Sefydliad Bevan, o bobl yn ymudiad dylid nawr. A diolch i chi gyd am y ddyn o dan i'w drafodaeth am ofal plant yma prynhawn yma. Dod i mewn, gwych. Fi'n falch bod ni panel gweithio ni pnawn yma. Nâi ofyn i falle Gwyntian y Gant rwy'n ei hunain, os yw'n iawn, Gwyntian. Helo bawb, Gwyntian Lansdowne Davies ydw i, dwi'n brif weithredwr mynediad Meithrin, a dwi hefyd yn gageirydd cwlwm sydd yn bartneriaid sydd yn dwym hyd goll sefydliadau gofal plant, blynyddoedd cynnar a chwarae. Diolch, Gwyntian. A Gwen. Helo, shwmai, Gwern Gwynfil, rwy'n gweithio fel swyddog cyfathrebu Oxfam Cymru, ac yma dan Oxfam Cymru. Wel, diolch yn fawr. A un ma hefyd i siarad gofal plant, ac yn amlwg mae'n bwnc i mi fydd yn gweithio arni. Ni fel sefydliad, mae'n gwpiau yn y cefn, os oes unrhyw un am. Fi hoeddi nod yn briefio hefyd, ran un gobeithio ni o bosib yn edrych at yr etholiad, ond mae'n adeiladu'r gwaith mi wedi bod yn neud fel clymblaid ar gofal plant gyda Oxfam a mynediadau trydydd sector arall. Am dangos ni'n meddwl bod yn testyn pwysig dros ben, ond o'n i fel, felly, dechrau drafodaeth, neu drafodaeth lligon o'n ffurfol, felly, os oes unrhyw mo'n codi pressure up yn i fynd, gweifod, dwi'n ni'n grwyg digw bach, fel newch yn ni, ond, felly, na ddechrau dydy Gwyntian, gen y tis bach yn gweithio yn y gosen y maes. Pam i ti'n meddwl bod ofal plant yn arstyn ar mor bwysig, a pam dylid fod yn blaenoriaeth bach yn gwleidyddion ni? Wel, dwi'n meddwl bod yna yn aml iawn lot o redreg yn cael ei ddweud ynglyn â pwysigrwydd y blynyddoedd cynnar gofal plant a chwarae, ond da ni ddim o reigrwydd yn gweld y hysreg hwnnw yn cael ei wireddu mewn termau gwleidyddol. A felly, tra dwi'n croesawu'r ffaith fod holl faes polisi gofal plant yn llawer mwy gwleidyddol i naws rŵan ag oedd o dywedau'r degawd yn ôl, dwi'n meddwl bod yna ddiffyg ymwybyddiaeth gwleidyddol o bwysigrwydd gofal plant y blynyddoedd cynnar a chwarae, yn enwedig o safbwynt pwysigrwydd y blynyddoedd cynnar fel cyfnod ffurfiannol bwysig y mywyd pob un ohonon ni fel oedolion. Felly, da ni'n weithio fel sector yn teimlo fel y chwaer fach neu'r brawd bach, oherwydd bod 'na ddisig dealltwriaeth o gymhlethdod, y gwaith yn y sector, a mae'r sector yn gymleth, mi ddown ni hynny'n diweddarach, ond mae o weithiau'n gymleth am reswm, oherwydd mae o'n faes risg isel, oherwydd ar ddiwedd y dydd, mae unrhyw un sy'n darparu gofal plant yn edrych ar ôl plant pobl dyn nhw ddim yn nabod. A felly, mae yna ystyriaethau o safbwynt cynllunio gweithlu, o safbwynt y rheoliadau, a mae yna ddiffyg dealltwriaeth o bwysigrwydd heini'n gyffredinol. A felly, yr hyn bysa ni'n y gydmeithrin yn gael amdano fo ydy mwy o barch i'r gweithlu o fewn y sector gwynyddoedd cynnar gofal plant a chwarae, yn sicr mwy o buddsoddiad, achos mae'r buddsoddiad fod o wedi cynyddu lenni, os o'ch chi'n edrych ar y gyfrad fesul awr, fesul plentyn, mae o wedi cynyddu, ond mae cyflogau mor isel o fewn y sector, ac o fi'n ddiddorol prywad yn diweddar enghraifft fod China, nid gwlad da ni fel arfer yn cysylltu â hi am ei pholisïau blaengar, wedi penderfynu rhoid yr un cyflog i athrawon ac i'r gweithlu blynyddoedd cynnar. Mae'n meddwl y bysa Cymru mewn sefyllfa i wneud hynny. Mae hyd yn oed ystyried hynny yn rhywbeth sy'n anodd i ddychmygu, dydy. Felly, gweithio'r ffaith bod 'na lawer iawn o bwysau ar y gweithlu o safbwynt cynllunio ar gyfer gofynion estyn, cynllunio ar gyfer gofynion ar Llywodraeth Gofal Cymru, yr holl bwysau o gyfeiriad y cyllidwyr gwahanol yn yr awdurdodau lleol o fewn y Llywodraeth ac ati. Felly, mae o faes sydd yn bwysig iawn o ran ymbastudiad nhw fel unigolion, datblygiad y plentyn o safbwynt i datblygiad corfforol, gwybyddol, ieithyddol, pob math o ystyriaethau. A falle un tensiwn ddylwn ni iddo fo nes ymlaen ydy, bydd pwy mae gynnon ni ofal plant, a'i bydd y plentyn
neu air bydd y rhiant, neu fyswn i'n dadle y ddau. A mi ddown ni at hynny yn ôl at hynny yn ddiweddarach. Ie, un sicr yn mi, a fi'n credu bod hwnna, mae gen pan o'r drafodaeth sy'n mynd ar goll yn aml yw bod y diebiad i bod at y sort o un pegwn neu'r llall, a mewn gwirionedd fan i'r polisi fel rhywbeth sy'n ffynnu'r fai. Gweld, y ffaith bod at y tîn, mae hwn yn faes box fan wedi wneud lot o waith yn ei gylch yn gywedda. Felly, fi'n siŵr bod dwi'n cytuno gyda bod Gwenllian yn gweud o'n pwysigrwydd gofal plant. Felly, pan ych chi fel Oxfam yn unig gwaith ar bwnc hynna, beth yw'ch golydiau chi o bosib o ran gyfundryn yn bresennol? Ie, wel, cyn dod i'n fi'n mynd i cytuno gyda Gwenllian yn sicr ynglyn â'r bwlch enfawr yma yn rhethreg a'r gweithred yn wleidyddol yng Nghymru. A ma' fe wastad yn neis i glywed y rhethreg cryf neu addawol, ond yn anffodus, mae rhaid cael y gweithred sydd yn adlewyrchu hynna, a dyn ni ddim yn gweld hynny. A gyda ni yn Oxfam Cymru, ni wedi wneud eitha lot o ymchwil dros y blynyddoedd yma hyn. Mae yna ddarn o'r enw, help yn mas yr un, camau bach, camau mawr. Camau bach, camau mawr. A dath allan yn 2023, mae hwnna yn sicr war dargen lot o ystadegau diddorol ynddo fe. Ac amri beth arall. Yn debyg iawn i fe'n wedes ti Gwenllian, yn edrych am o fe mewn ffordd tymach mwy holistig efo cynnar rhethreg i ni'n clywed. A syried gofal plant fel fan allweddol o is-adeiledd cymdeithasol. So mae fe'n rhywbeth sydd yn cyfrannu, nid yn unig i rhieni a plant, nid yn unig i rhieni a plant, ond i bydd y gymdeithas yn ei gyfanrwydd. A fi'n cytuno'n chwyr yn bersonol sôn am Oxfam Cymru, yn mi'n pwysigrwydd y blynyddoedd cynnar na yn ffurfio plent ac o brawf dadol. Mae yna lot o'n chwyl addysgiadol sy'n dangos bod y 5 mlynedd cyntaf yn bywyd plant yn ffurfio patrwm i bywyd mewn gweddill oes. A wrth gwrs yng Nghymru ni'n gwybod fod dros hanner yn plantu mewn tlodi cynharol ar hyn o bryd, a ni'n gwybod bod gofal plant, bod trefn gofal plant sydd wedi cael ei gyfnogi yn dda yn arf bendigedig yn y frwydr yn erbyn tlodi i bawb. A dyn ni ddim yn cysylltu'r holl bethau yma, neu'n wleidyddol dyn ni ddim yn cysylltu'r holl bethau yma. A oherwydd hynny, ni'n cael y sort of silos yma o ran polisi a o ran rhethreg a rhan mynediad. Fi'n siŵr byddwn ni'n cyffwrdd ar lot o hyn, so fi'n mynd i gario ymlaen nawr, a byddai'n cael siarad am hanner awr. Ie, felly adeiladu ar y pwynt ar ran silos, so mae bod yn arfer i fan o ran heriau, ond darnodyn yn y cefn, mae da ni tabl sy'n cael crynhoed y cymorth sydd ar gael ar y foment i rhieni dau tostau gofal plant. A mae'r ffaith bod ni'n gofod rhoi ar tabl sy'n hanner tydale i grynhoi beth sy'n yna, yn wedyn gweud y cyfan o ran heriau mae bobl yn gwynebu ar y foment. Ni'n gwybod bod rhai pep o chwerthu gwern wedi codi hwnna fel rhywbeth o bobl yn cael ei anodd, bod nhw'n ffindio'n anodd i bod hwnna gymorth ar gael y ffai o degau, dim cymorth ar y degau arall. Yw hwnna'n rhywbeth ti'n meddwl sy'n rhywbeth bwysig i cael gofal arno? Ie, heb os. A nid yn unig yna, mae'r cymlethdod yn hyrt. Does dim cefnogaeth tan ar ôl 2 blwydd. Does beth sy'n ei gyda plant o 6 mis tan 2 blwydd. Fel rhywun gyda 5 o blant, mod i chi ddim jyst dim gafon nhw gater i chi. So mae'r bwlch enfawr na, a wedyn wrth gwrs, oherwydd cymlethdodau yn sbwyther a threfn llywodraethol Cymru, mae'r darpariaeth hefyd ddim yn gyson ym mhob man yng Nghymru. So dyw'r darpariaeth ddim yn gyson o un gyngor sir i gyngor sir arall, a dwi wedyn un oedd yn gyson o fewn ardalodd y cynghorau sir oherwydd y ffordd mae pethau wedi cael eu strwythuro. Ac ar ben hynna, os ych chi'n rhiant sydd yn ddiwaith neu ddim yn gweithio llai na awr ar 15 yr wythnos, dych chi ddim yn cael unrhyw fath o gefnogaeth. So mae'r holl beth yn rhyw fath o patchwork gwyllt sydd yn meddwl bod rhai pobl yn cael, ond dyma ni'n eich ffyw, mae yna patchwork deryddol hefyd, a mae fe'n edrych, os ych chi'n sefyll wrth sefyllol ac yn edrych mewn, mae'n edrych fel mes o fod y gwir. A mae hyn yn dod yn ôl i'r pwynt amdano bod yn bach yn fwy holistig, a meddwl amdano fe mewn ffordd ffosgol ar y wahân. Un o'r bethau mae Oxfam Cymru yn galw amdano yw addewid gofal plant i bob rhiant yng Nghymru. So mae'r addewid gofal plant na
yn rhywbeth, bydde fe'n bolisi sy'n bydd ddewyd gofal plant o 6 mis ymlaen yn bob rhiant yng Nghymru, dyna beth. Ond wrth gwrs, mae'n anodd i weithredu y fath yna o bolisi heb ail feddwl yr ffordd mae gwleidyddion yng Nghymru yn mynd ati i greu a cuddio polisi yn y cyntaf. A wrth gwrs, bydde se cryn dipyn o gydweithrediad gyda'r sector, mewn ffordd efallai nad yw'r wrthbodaeth yn arbennig o dda yn gydweithredu ar hyn o bryd. Dwi'n bod bach yn bach i galed ar y Llywodraeth fan hyn, ond mae'r darpariaeth yn fethiedig. Dyn nhw ddim yn llunio'r polisi mewn ffordd be maen nhw'n galw'n delivery yn gweithio yn effeithiol. A jyst i ategu nawr ran, mae da ni 6 mis oed, a mae'r polisi yn dechrau'n deg yn cael ei rowli allan ar hyn o bryd. A sy'n clem dy ni, os dyw hwnna mewn ge i mablu erbyn gym gwy. A fi fel yr amser i fi'n gwario'r polisi yma, a fi gymryd beth sy'n digwydd. Pwy oga sy'n gyda rhywun arall sy'n jyst yn cael babi a jyst yn chwilio am y cymorth gorau sy'n cael ar y cyfer nhw. Fe hedrych sy'n ni, benblech pyr i chi fel dychafwyr heddiw dim cia. Yn sicr, a dwi'n meddwl, tra'n derbyn be mae Gwern yn deud ynglyn â darpariaeth fethiedig, mae'n bwysig nodi'r yr un pryd bod ansawdd y ddarpariaeth sydd yno ni yn dda. Felly, os da ni'n edrych ar fei prawf gwrthrychol fel arolygon AGC ac arolygon Estyn, yr awgrym clir ydy fod yr ansawdd o ran i sector cyfrwng Cymraeg yn dda neu'n rhagorol. Felly, mae'n bwysig daclu hynny. Ond mae y ddarpariaeth yn dameidiog, mae o'n fylchog, ac un o gyfrifoldebau Mynediad Meithrin ydy mynd ati i lenwi'r dylchau yna o ran y ddarpariaeth, yn enwedig drwy gyfrwng y Gymraeg yn amlwg. Ond does dim cysondeb cenedlaethol oherwydd mae'r polisi yn dilyn, mae cymhwysedd yn dilyn y rhiant yn hytrach na'r plentyn ar y cyfan o'n i blai am y ddarpariaeth addysg gynnar i blant 3 mlwydd oed, a fel ach chi'n nodi'n barod, mae hynny'n llawer hi hwyr oherwydd mae mwyafrif rieni mynd yn ôl i'r gwaith pan oedd plentyn yn 9 mis i mlwydd oed. Mae o'n bendith pur, fel oedd chi'n awgrymu, Steffan, oherwydd mae gennym ni broblem recriwtio mewn i'r gweithlu, a mae gennym ni broblem cadw gweithlu hefyd oherwydd cyflogau sydd ddim yn ddigonol. Ac felly, yn aml iawn, yr hyn fyddwn ni'n ei glywed gan ddarparwyr ydy, wel, o le dwi'n mynd i ffeindio gweithlu i wneud y gwaith yma sydd yn arbennig o bwysig. A mae hynny ar gweitha ymdrech i Diad Meithrin. Mae gennym ni gynlluniau, gennym ni gynllun hyfforddiant cenedlaethol yr enw Camwr Gam, er enghraifft, mae gennym ni gynlluniau recriwtio eraill. Ond dydy hi ddim yn hawdd. A'r natur y benbleth arall ydy, mae rhaid i ni gario'r sector efo ni i fod isio darparu gofal ar gyfer plant sydd yn iau. Mae tua 18% o gylchoedd Meithrin yn derbyn plant sydd dan 2 oed. Digwydd bod dwi'n unigolyn cyfrifol mewn capasiti gwirfoddol mewn 2 gylch Meithrin, un sy'n derbyn plant yn 3 mis oed, mae hwnna'n anarferol tu hwnt, a chylch Meithrin arall sydd yn derbyn plant yn 18 mis oed. Eto anarferol, ond wrth gwrs mae'r rhieni yna'n talu ffïoedd breifat am eu plant. A'r un mantai sydd gan gylchoedd Meithrin dros reithrin feithydd, wrth gwrs, ydy y ffaith bod gan yn fodel nid yr elw. Felly, mae rhaid iddyn nhw aros yn hyfil o sagwynt cynaladwyedd ariannol. Nid i bwriad nhw ydy wneud unrhyw beth o elw, ond mae rhaid iddyn nhw hefyd allu gwneud elw bach i ail-buddsoddi yn ansawdd y busnes ac yn ansawdd y cyflogau maen nhw'n cynnig i'w staff. Felly, does dim o hyn yn hawdd, ac yn barod fel sector cyfrwng Cymraeg, mae yna rai cylchoedd Meithrin sydd yn ei ffeindio hi'n anodd i ymateb i'r ehangiad i blant 2 flwydd oed, heb sôn am blant iau. Mi fydden ni fel fudiad yn cefnogi'r galw i ymestyn cymhwystedd oedran i blant sydd yn 1 mlwydd oed, ond yn derbyn bod raid ni weithio efo'r sector mwyn galluogi hynny, a gwirioneddol edrych ar y buddsoddiad ariannol sydd ei angen i daclo yr anghysondebau, ond hefyd y ffaith bod y staff yn haeddu cyflogau gymaint o hynny'n well. A adeiladu ar hynna, i fe un o'r heriau hefyd yw, dyw e ddim jyst yn heriol i'r rieni bod yn ei cwrs systemau gwahanol, ond mae'r
cyflog i chi cael o'ch Llywodraeth yn wahanol yn ddyfyniad drwy'r rhaglen hefyd, felly mae'r busnes angen y tysomi yn mynd law yn llaw gyda'r angen i ehangu hefyd os 'yn ni am wneud yn effeithiol. Yn union, a mae gen ti, elli di ddadlo fo gen ti, os nawn ni gymryd y cynnig gofal plant 30 awr, mae gen ti un polisi cenedlaethol, a mae gen ti 22 fersiwn o'r polisi hwnnw. Ac felly mae'n heriol i ni fel sefydliad cenedlaethol i wneud synwyr o'r gwahanol amrywiaethau sydd o fewn y gwahanol awdurdodau lleol. A jyst un cynllun di hwnnw. Digwydd bod, dwi'n meddwl fod y Llywodraeth wedi cynllunio y cynllun universal hwnnw yn dda o ran pan wnaethon nhw gyflwyno fo, a mi fydden ni'n croesawu gweld rwbeth tebyg i'r cynllun gofal plant 30 awr, ond ar gyfer plant iau hefyd. Y cwestiwn ydy, a fydd gan Llywodraeth Cymru ddigon o, pwy bynnag ydd yn ffurfio'r Llywodraeth nesa, ddigon o gyfalaf ariannol mwyn gallu ehangu system i gynnig ryw fath o ddatrysiad i blant sydd yn llawer iau, a sut fydden nhw'n gweithio efo ni fel sector i wneud yn siŵr bod gynnon ni'r gweithlu. Oherwydd fyddwch chi gyd yn gwybod yn y gynulleidfa bod iengad i'r plentyn po fwy o weithlu 'dach chi angen, achos pan ydych chi'n edrych ar ôl plant sydd yn iau na 2 oed, 'dach chi angen un oedolyn i bob 3 plentyn. Felly mae o'n ddrytach i ddarparu gofal i blant iau, a mae rhaid i'r arwynebedd llawr yn eich lleoliad chi hefyd fod yn fwyd. Felly mae'n ystyriaethau hollol ymarferol, mae'r rhaid nhw jyst i cynllunio'n ofalus a cario'r sector efo ni, neu be fyddwn ni'n gweld ydi sector sydd yn barod dan bwysau yn deud, da ni'n yn gallu ymateb i'r newid arall yma. A adeiladu ar hynna bosib, drwy y tŷ gwern, yw wedi un o'r beunadaethau o'r cynnig 30 awr, a'n sicr o beth sy'n cael ei gynnig yn Lloegr yw bybyniad yna bod rhieni'n gweithio i gael mynediad at e. A wrth gwrs, bydd hynna'n meddwl i bod y plant trota o bosib yn colli allan o'r cyfleoedd sy'n dod o fel plant, achos yw rhieni nhw ddim yn gweithio dy gwyloriau nhw ac i gael y gofal plant addysg gynnar yna. Mae hwnna, fi'n gwybod o'r gwerth bocs mae'n di wneud yn gyffredinol yn ofyn i chi yn sicr bod angen feddwl am yr elfen yma o cefnogi'r rhieni nôl i gwaith, ond hefyd sicrhau bod pob plentyn yn cael y cyfleoedd yna a dechrau bywyd nhw. Wel, ie, yn sicr, a os ydych chi'n dilyn y thywydd na, does dim synwyr o gwbl yn y trywydd yna o ran polisi, ac os beth sy'n digwydd os ysdiant yn wedyn cael swydd, maen nhw'n gorfod delio gyda cael swydd a cael eu plant nhw yn y system gymleth ma ar y fi'n pryd. A wrth gwrs, tra'n chwilio am swydd, maen nhw'n methu, ac os dwi plant nhw ddim yn cael y gofal, mae'n anhegwch amlwg yn fan hyn. Ond os ydych chi'n ddyn nhw'n rhywbeth wedys di gwencian, mae syniad mawr gymryd y sector ar drywydd gyda chi yn allweddol, ond mwyn gwneud hynna, mae rhaid cael polisi ac ymrwymiadau gwleidyddol hir dymor, a diw rheina ddim wir yn bodoli. So mae'r syniad ma sydd wedi dod, oedd e ddim yn mynd i ddigwydd. A wedyn yn sydyn maen nhw'n darganfod rhywfaint yn fwy o arian, achos bod rhywfaint yn fwy o arian wedi dod, ond sydyn mae fe'n digwydd eto. Wel, dyw hwnna ddim yn unrhyw fod i gynllunio dros y hir dymor. Wedyn ni ddiflannu tro mewn blwyddyn, neu mewn 2 blynedd. Beth yw'r cynllun hir dymor, a sut ych chi'n delio gyda hynna, os ych chi o fewn y sector, a sut ych chi'n cynllunio os ych chi'n rhiant. Fi'n credu bod yna 2 deiran o rhieni eisoes yn gweud bod costau gofal plant yn ataliaeth i gael mwy o blant. A os nag ych chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, mae'n un o'r mwy anes i benderfynu ac i gynllunio. So fel unigolion mae pobl yn methu cynllunio, fel sector ych chi'n methu cynllunio, a does dim gobeith wedyn i gael unrhyw fath o drefn ffyniannus adeiladol hir dymor sydd yn mynd i fod o fydd cymdeithasol yn y ffordd dyle fe fod. Unwaith eto, fi'n symud o bod jyst i gael ar Llywodraeth Cymru, ond yn ffordd iawn dwi'n dweud bod neb o Llywodraeth Cymru mas, so mae'n reit. Ie, a felly adeiladu hwnna, o ran y cwestiwn o ran, ni wedi goffod o ran y tensiwn rhwng polisi sy'n gweithio'r rhieni a polisi sy'n gweithio i'r clanc. Beth ydych chi'n gweld fel sector o bosib yn y maes? Wel, da ni'n hollol argyhoeddiedig bod na fuddion i'r plant o fod yn mynechu gofal plant o ansawdd uchel. A felly, tensiwn ydi o, mae unrhyw tensiwn yn creu egni creadigol. Felly, ddim yn poeni fi, hynny yw, dwi'n meddwl bod o'n gallu bod y ddeubeth. Ond os da ni
dweud nad ydyn ni'n gallu darparu ar gyfer plant 6 mis, 9 mis, blwyddyn oed a hyn, be ydyn ni'n dweud? Bod rhaid i fame aros adre i edrych ar ôl 'u plant? Hynny yw, beth ydi canlyniad naturiol y polisi sydd yn barod yn ei le, yn enwedig os sydd rhieni'n deud bod ni'n medru fforddio y ffïoedd sy'n cael eu orfodi arnyn nhw. Felly, dwi'n meddwl bod yna gwestiynau diddorol yn rhyg yn hyn o ran rhiwedd hefyd, a os ei orffen y sylw yna, dwi ddweud, pam ydyn ni fel cymdeithas yn methu darbwysio dynion i fod i weithio'r blynyddoedd ffynnar? Mae rôl y tad wedi drawsffurfio'n llwyr yn yr 3 degawd diwetha. Ac eto, os am i'n edrych ar ddata Mudiad Meithrin, a mae gennym ni tua 1,800 o bobl yn gweithio mewn cylchoedd meithrin, a 19 ohonyn nhw'n ddynion, a dyna'r ffigwr ucha erioed. Pam? Ai mater y cyflog sydd yn gyrru hynny? Ai mater syniadau ysrydebol am pwy sy'n gofalu am yn plant ni? Dweutha'r ffaith bod neb erbyn hyn yn meddwl bod hi'n dderbyniol bod tada ddim yn chwarae rhan lawn y mywydau plant eu hunain. Felly, os oes gan unrhyw un ateb, bysa gan i ddiddordeb gwybod, achos da ni'n methu'n llwyr o ffeindio'r ateb. Ie, mae hwnna'n diddorol. O ran y pwynt ar ran y pensiwn hefyd, ni'n cael ei diddorol. Ni'n gwybod yn neud maith bwyd dwys ar y pwnc ynithia 2023, a neud o'n gadwaith ar drws y Browntree Foundation. A oedd da ni rhywun o'r DRF yn dod o Lloegr. A oedd fi ddiddorol iawn yn adlewyrchu ar hyn, o fi'n gweld, sy'n Lloegr yn gweud, oedd y ffocws y trafodaethau gofal chlas i gyd o'r carfiennu lwy o gwaith. Na'r unig beth o fi'n rwy'n poeni am oedd sathantau fill and cheap a dan yn ôl mewn i'r gwaith na math o meddylfryd. Yn Nghymru, o fi'n meddwl oedd y ffocws yn just ar safon yr ofal plant, o'i beth o ti'n gweld yn dod o'r cac am bod y gofal yn safonol, wrth gwrs, ond o bosib o hwnna wedyn yn meddwl bod ni ddim yn edrych ar estau, bod rhiant ddim yn ôl i gwaith, mam fel arfer, a'r cyfleoedd y plentyn dros i hoes nhw, mae'n cael gofal plant gwych pan mae plentyn yn drin yn grêt, ond os yw mam ddim yn ôl yn gwaith nes bod y plant 8 neu 9, mae'r plant wedi byw yn ffodi am cyfnod hirach, a mae'r holl fuddion nhw wedi cael o'r gofal plant mewn wedi cael eu coci erbyn bod y plant wedi cael oed o hyn. Felly, na pan bydda ni yn rawad i ni o bosib o ran rhywbeth sy'n universal, a fi gael pob plentyn ar rhan amser, a wedyn cyfnod yn fwy wedyn, sy'n gweithio yn dibynnu ar eu cyflog, o ran ffynu sy'n gweithio cael amser y cyflog isel, bod y fwy o gymryd wedi cael ei cyfenw. A fi'n cael bod hwnna'n cyfnod o tensiwn nawr am angen ffeindio beth sy'n cyd-fynd da'r baig. Wel, sy'n bod beth sy'n dweud ati edrych yna, a bec yn meddwl am y pwynt ar ran y gweithio hef. Wel, dyna ddod i'r gweithio, mae yna rhai ystadegau ynglyn â'r ddiwedd nes ti sôn amdano yma. Yn y darn o waith na Foxfam Cymru wneud, oedd dros 90% o bobl nath ymateb yn fenywod, a mae'r data yn dangos bod 85% o'r gofal plant yn y cartre yng Nghymru yn parhau i gael ei wneud dan fenywod. Ac wrth gwrs, os plant yn gorfod aros gatre tan bod nhw'n ddoi a menywod sy'n aros gatre a ddim yn mynd mas i weithio a ddim yn cael y swyddi, a mae hynna'n troi nôl ar y pwynt nawn nes i ar y data ynglyn â bod gofal plant yn diwylliannol. Mae rhaid i ystyried efo rhan o is-adeiledd cymdeithas, achos heb y gofal plant, mae dyn ni lai o weithio. A mae llai o gyfleoedd, a llai o gyfle i barhau yn y gweithlu, a rhai y bwlch yna rhynt cyflogaeth sy'n dynwod a dynion a menywod, lle mae'r gap na, yr working gap, yn neud gymaint o effeth. Yn gwybod, mae'r ystadegau yma i gyd mae'r ymchwil i gyd yma, beth sydd ddim yma yw cysylltiad. A'n rhan o hynna, mae fe'n anodd iawn, oedd e'n sioc i fi gwybod oedd o'n 19 o'r 1,800, oedd e'n hwnna, 0.1%. Mae hwnna'n anhygol, mae'n gwirionol. A mae hwnna'n dod nôl i'r pwynt yna, y pwynt diwygiannol yna. Mae rhaid newid meddylfryd amdano hyn yn bwyd. Fi am mynd i wneud un cymhariaeth, os ych chi'n ystyried bai o'r gwledydd Sgandinafiaidd, mae'r cydbwysedd staffio i gofal plant ar y lefel iengaf yn hollol wahanol. A mae lot o ddynion yn neud e. Ac yn dysgu pethau gwahanol i'r plant y bethau, ond mae'r holl strwythyr yn wahanol. A mae'r holl agwedd yn wahanol, a mae pwysigrwydd gofal plant wedi adeiladu fewn i'r ffordd maen nhw'n gweld yr holl daith yna o'i plant nhw, trwy blentyndod ac i fod yn oedolion, ac efallai bod rhaid i ni ddechrau ystyried
y daith 'na. Nid o bedair mlwydd o'd pan ma' nw'n dachre yn yr ysgol, ond o 6 mis o'd pan ma' nw'n dod allan o'r cartre am y tro cynta mewn i gymdeithas. A t'mo' mae'n mynd yn ôl at y pwynt gwaelodol yn anryddu ynglyn â rhoi bri ar gweithlu blynyddoedd cynnar ac drwy hynny felly roi gwell cydnabyddiaeth iddyn nhw ac felly gwell cyflogad. A so oedden ni hefyd yn yn gwaith ni'n amal yn edrych i'r gwledydd llychlyn am ysbrydoliaeth, ond yr hyn sydd wastad yn taro fi ydy, t'mo', 'dan ni'n amal yn edrych ar y gore o safbwynt arfer neu polisi neu weithdrefne llychlynaidd, ond nid ar y systeme trethiannol sydd yn y gwledydd hynny. A felly weithie 'dan ni isio y gore sydd ganddyn nhw i'w gynnig mewn unrhyw ardal polisi, ac eto does gynnon ni ddim yr isadeiledd llethiannol i gefnogi hynny, a falle bod 'na ddadl ynglyn â felly ca'l trefi uwch mwy ariannu gwell system gofal plant blynyddoedd cynnar a chwarae, a ma' hwnna'n sicir yn fater i'r gwleidyddion i sortio allan. Ie, yn wir. A fi'n obeithio bod cyfle i bobl yn gyseidfa os oes unrhyw gwestiynau da ti, ond falle i heb siapio'r babon yn benodol gyda yma yw y iaith Gymraeg. Yn amlwg ma' hwnna'n beth mynediad yn wneud lot yn help da. A i stacio yw'r hen o ran ehangu gofal plant drwy gyfrwng y Gymraeg, neu oes 'na heriau eraill? Ma' 'na sawl her. Ma' dilyniant yn her, a drwy dilyniant dwi'n golygu symud ymlaen o gylch meithrin i ysgol Gymraeg. A'r hyn 'dan ni'n ffeindio ydy, os 'dach chi'n agor, mi 'dyn ni agor cylch meithrin fel esiampl gweddol leol i chi, o'dd yr awdurdod lleol wedi nodi bo' nw'n bwriadu agor ysgol Gymraeg yn bwcle. Felly nid 'dan ni fynd ati'n bwriadu sy'n gynllunio ag agor cylch meithrin newydd, yn anffodus nac yr amserlen lithro o safbwynt agor yr ysgol Gymraeg, ac o fi mor anodd darbwysio rhieni wedyn i ddewis y cylch meithrin gan doi llyn dilyniant naturiol ar gael iddyn nhw, a bydda mi ddim yn barod i roid 'u plentyn ar fws i deithio am hanner awr i gyrraedd yr ysgol Gymraeg agosa. So ma' 'na ystyriaetha ymarferol o ran lleoliad ysgolion Cymraeg, y drafnidiaeth i'r ysgolion Cymraeg hynny, a polisïa o safbwynt cynllunio strategol i agor ysgolion. Ond yn bendant ma' gweithlu yn her, oherwydd yr angen deiblyg am saff cymwys a saff sydd yn mesu ar y sgiliau Cymraeg. Yn ffodus, ma' gan Mudiad Meithrin ran o'r ateb, sef yn cynllun hyfforddiant cenedlaethol camwrth gan, ond ma' 'na angen i'r gymdeithas ei hun wneud mwy hefyd, a dwi'n gobeithio bu Mester enghraifft yn edrych ar yr isadeiledd o safbwynt y sector dredyddol yn ehangach i weld pa farhariaeth sydd ar gael o fewn y colegau ddysbellaf a gyfleon sydd yna i ni gwydweithio eto yn agosaf efo y colegau ddysbellaf o ran dwyn perswad ar unigolion sydd wedi bod o'i addysg Gymraeg eu hunain i fod yn cymhwyso i weithio ac i barhau i weithio drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly ma' cynllunio gweithlu yn bendant yn her, ond ma' 'na faterion polisi ehangach o safbwynt cynllunio strategol. Ond dwi'n meddwl bod yr isadeiledd polisi yn cefnogi ni o ran Cymraeg 2050, o ran cynllunio strategol y Gymraeg mewn addysg, ond 'dan ni'n mynd yn ôl at heriau gwaelodol yn ymwneud â diffyg cydnabyddiaeth a diffyg cyflogau digonol ar gyfer y sector. Ie, yn sicr, mae'n neud i feddwl beth o ran. Mae'n dangos brau bod y cyfeiriad yn dod o'r Llywodraeth, o'n i wedi sôn am lot o pethau yma. Os 'yn ni'n mynd i fod yn dibynnu ar y farchnad i ateb bob un o'r heriau yma, ma' 'na rannau fawr o Gymru, i le yw'r sector breifat ddim yn mynd i fod yn darparu y gofal trwy gyfrwng y Gymraeg, os ti'n mynd yn meddwl bod y galw yna. A ymateb y sector breifat ar y cyfan i hyn, drwy'r meithrin ddeud sydd, ydy bod nhw'n stryglo i fodoli. A felly ma' 'na gwestiynau diddorol iawn ynglyn â i le ma'r arian yn mynd, oherwydd mae darparu gofal plant yn fryd achos mae o'n gymleth. A ma'n llawer o feithrin breifat sy'n deud fedrwn ni ddim parhau i fodoli oherwydd dydy'r model busnes ni ddim yn dynoddi chwaith. Felly dydi o ddim yn hawdd i neb. A dwi'n meddwl un heth fedrwn ni gytuno arno fo ydi petai ni'n dechrau fydden ni yn dechrau o fan hyn, ond dydi'r atebion ddim o hyd yn hawdd. Dwi 'di clwed ambell un yn sôn am wneud rhywbeth mwy statudol o ran darpariaeth gofal plant, neu hyd yn oed yn symud darpariaeth i fewn i'r ysgolion, ond eto
yn ein brofiad ni, pan mae hynny wedi digwydd, heb fod yn brofiad arbennig o hapus nag adeiladol, oherwydd bod gofynion ac anghenion gofal plant bach mor wahanol i blant sydd mewn ysgol. Ac mae 'na lawer o waith ymchwil yn awgrymu bod dim well o ran y plentyn, bod nhw'n aros mewn darpariaeth gofal anhirach yn hytrach na bod nhw'n cychwyn mewn ysgol. A mae profiad Powys yn arbennig o positif, lle mae plant yn cael eu darpariaeth 30 awr mewn cylchoedd meithrin yn hytrach na bod nhw'n cychwyn yr ysgol yn 4 oed. A fysa ni dymuno gweld hynny'n cael ei efelychu yn amlach. Ie, ma' hwnna'n rwbeth i'n cofio pryd o'r gwaith a bocs down o blaen amdano enghraifft ar ôl enghraifft o rieni'n gweud o'n nhw wedi cael y 30 awr, o'n nhw wedi cael y rhan of ysgol yn yr ysgol, a wedyn oedd rhaid i riant mynd i bigo'r plentyn lan yn ystod 'u help cinio nhw i symud y plentyn yna i'r feithrinfa i gael yr 20 awr arall yn nhw'n cymwys ar ei gyfer. Mae cydlynu, hwnna yw'r neithus yn cael sy'n dod trwy fan fi, cydlynu ar ariannu, os sy'n iawn gael y newyddiad yma. Wel, ie, yn sicr. Fi'n credu oedd e ryw 69% o bobl nath ymateb bod nhw bydde well yn cael yr darpariaeth gofal pan dyn nhw'r un lle. Fi'n credu bod e'n 12 awr yn un neu 12 awr a hanner a wedyn symud a bod hynna'n... A so, un ffordd amlwg o wneud hynny ydy lleoli cylch meithrin ar safle ysgol, ond bod y cylch meithrin hwnnw'n cael ei redeg fel endid ar wahân, a felly mater hawdd, wel, dim hawdd, haws ydy pontio effeithiol a'r trosglwyddiad effeithiol yna. Mae yna hefyd waith ymchwil yn awgrymu bod yw ddim yn dda o safbwynt y plentyn i gael gormod o drosglwyddiadau mewn diwrnod. Felly, os ydych chi'n gallu lleihau nifer o trosglwyddiadau yna, bod hynny hefyd yn beth dda. Felly, fydda hi, os ydych roed y siampl i chi, bydda hi ddim yn beth dda fod plentyn nhw'n clwb brecwast nhw'n un lleoliad, wedyn yn mynd i gylch meithrin, wedyn yn mynd i'r ysgol, wedyn yn mynd i gob ar ôl ysgol, i gyd mewn lleoliadau gwahanol, oherwydd mae cysondeb y mywyd y plentyn bach yna'n bwysig. A felly, os ydych chi'n gallu darparu y clwb becwas, y cylch meithrin, y clwb ar ôl ysgol gan yr un bobl mewn un lleoliad, a wedyn bod nhw'n cael eu oriau addysg gan yr un bobl yn yr ysgol sydd drws nesa, dyna di'r model ddelfrydol o safbwynt y plentyn bach, a hefyd o safbwynt y rhiant, achos bod nhw ddim yn gorfod mynd i nôl y plentyn a'i symud nhw i leoliad daearyddol gwahanol. Felly mae yna fodd o gael yr siop un stop ar un lleoliad ffisegol, ond bod y cydweithio a'r pontio na'n gygwydd rhwng y darparwyr gofal plant, y cylch meithrin neu'r leithrinfa a'r ysgol. Gwych. Os yn rhyw gwestiynau dy rywun yn ei synulleidfa? Na, neu i gael y fynd. Ian. O, da chi llywyd ni. Swn nôl at y cwestiwn o'r gwaith. Dwi'n doriad dwy o beth yw'n somon yn ôl i'r ffilm drafod sy'n. Wel, gynnu bwy wari, wrth sy'n y beth gath Llywodraeth Cymru addas o'r lapsi. So, yndi, pan yn mae cael dod i sôn am rhai o terror policy ers 10 awr tai o'n geg datrys. A dwi'n bobio pobl yn dweud fel, and am yr un am fi'n cael am hero plans that i affi stapio, so boi'n Tesco unrhyw gymwystderau neu risg ar y lot, felly sy'n rhaid blwyddyn. Felly, chydig fisoedd yn ôl, ges i gyfle i fynd i weithio i sefydliad nesta am ychyfedisoedd, a un o'r pethau nes i edrych arno fo pryd hynny oedd y cwestiwn yna, tu hwnt i amodau y gwaith, a tu hwnt i'r cyflog, beth sy'n bwysig. Dwi yn meddwl bod hi'n bwysig o'n i ddim yn twyllio am hynna'n, mae cyflogau yn bwysig. Achos mae hynny hefyd yn, mae llawer o bobl sydd yn y gweithio blynyddoedd cynnar yn byw yn agos at y ffin glodi i hunain. Felly, ni ddim isio bychanu na difrio pwysigrwydd y cyflogau a'r angen i ddisoddi yn y cyflogau yna. Oherwydd bod o'n adlewyrchiad fel oedd sy'n awgrymu o'r teisau sydd arnyn nhw gyda'r holl ofynion gwahanol gan Estyn ac y cyhydwyr ag ati. Dwi'n meddwl bod hi'n biti bod ni fel sector heb allu cytuno ar y cyd efo'r Llywodraeth i gael cofrestr broffesiynol. A dwi'n meddwl y bydde llawer o rieni yn synnu clywed bod na ddim cofrestr broffesiynol ar gyfer y gweithlu.
A'r rheswm pam bod hynny'n bwysig ydy, dim oherwydd bod o reidrwydd yn mynd i godi cyflogau, ond mi fyddai'n codi statws. A mi byddai'n ffordd o ddarparu fframwaith datblygiad proffesiynol ar gyfer y gweithlu deunyddol cynnar gofal plant a chwarae. Oherwydd mae yna ddiwylliant o ddatblygiad proffesiynol o fewn y gweithlu, ond mae o'n hollol wirfoddol, mae o'n ad hoc, oni bai bod rhywun yn penderfynu bod nhw'n barod i fynd ymlaen i ddol reoli ag arwain ac felly'n gwneud i cymhwyster lefel 5, sydd yn gymhwyster safonol, sydd yn gymhwyster arbennig o dda, yn gymhwyster lefel uwch. Felly, i ateb y cwestiwn, fyswn i'n deud, mae'r rhaid i ni fynd yn ôl at y cwestiwn cyflog. Mae yna gyfle i edrych ar yr angen am gofrestr proffesiynol, a thrwy hynny edrych ar beth da ni'n gallu cyflawni gyda cofrestr proffesiynol, megis cael fframwaith datblygiad proffesiynol fel sydd yn digwydd mewn rhai gwledydd eraill yn ddiweddar. Ond does dim atebion hawdd yn anffodus. I cyrraedd ar flynyddoedd, mae yna cyffil o beth. Un peth sy'n fi'n gwenu gweithredig o tu allan y sector fel tai yw, yn aml ni'n gwybod gwleidyddion yn siarad am hynny. Tai tywydd neu rhywbeth, bod dim rheolaeth yn y drosto, cymryd mae addysg becach wedi datganoli hefyd. Mae yna gyfleon o bosib i cael y sgyrsiau ehangach ma amdan fel ni'n datblygu'r gweithlu ac attitwd o bobl mewn i'r gweithlu. A mae'n teimlo tu allan bod chi'n cyfrif gwleidyddion yn amddiffyn hun yn gweud, wel, os dim dan i'r gweithlu, a dyna diwedd y cwestiwn, fi'n siŵr bod yna sgyrsiau yn digwydd yn bellach yn ddennol, ond tu allan mae'n rhywbeth sy'n gweud, wel, fi'n methu neud lot yn hilch ar beth, ond yn amlwg mae yna bethau gallu ni bod yn edrych ar. Yn union, hynny, cymerwyr y siampl, awn ni am ei siampl eithafol, bydd sa'n dyblu cyflogau yn y sector, wel, siawns y bysa hi'n llawer haws i ni fod yn dwy'n perswad o gobl i ystyried dyrfa o fewn y blynyddoedd cynnar. Di hynny ddim yn golygu bod chi'n derbyn unrhyw un, achos mae rhaid i chdi gael y cymhysteb, wrth gwrs, ond o leia drwy gynnig llwybr gyrfaol i rywun, a bod nhw'n rhoi bri ar y cyflog a'r cymhwyster yna i fydda'n hodd i fod yn denu ac yn cadw mwy o bobl o fewn y sector hefyd. A dwi hefyd eisiau dweud, mae gweithio yn y blynyddoedd cynnar yn rhywbeth sydd yn rhoi gofhad mawr iawn i unigolion, achos maen nhw'n gweld y dylanwad maen nhw'n cael ar fywydau plant bach. Plant bach sydd yn aml yn dod o gefndiroedd bregus, chaotic, heriol iawn, a maen nhw'n gwybod pa mor bwysig ydy'r amser maen nhw'n cael yn y cylch meithrin, yn enwedig i'r 80% o blant sydd yn dod o gartrefi ble Saesneg ydy'r iaith, a dyna ydy'r ffordd maen nhw'n dod yn siaradwyr Cymraeg hyderus drwy gychwyn ar eu taith tuag at y Gymraeg o fewn y cylch meithrin. A adeiladu yna hefyd, dal y waith na, Sefydliad Bevan da Oxfam a Cerys Wales yn gyntlen i edrych ar ofal yn ehangach. A un o'r pethau dath trwy hwnna yw bod y ffocws ar y sector ofal o ran gofal i oedolion i cael y gweithlu'r real living wage, ond bod ddim yr un ffocws yn y sector gofal plant. Felly, mae'r Llywodraeth yn darparu mwy arian i'r sector gofal i oedolion i gynyddu cyflogau ddim mewn i sector gofal plant. Wel, be gyn ni nefels i o bosib yn i ddigwydd fyna ran efo'r gweithlu'n dewis symud i ni. So eto'r cwestiwn mae ran holistic yn dyn ôl mewn i ni. Sa'n sbesial arall gyda o'r gawr. Felly, na i gloi pry ofyn cyfle i chi edrych mlaen y bosib. Mae'r etholiad da ni mewn rhyw 9 mis. So, gweld os ydw i as y gwnta. Beth yw'r neges? Beth yw'r neges i'r gwleidyddion wrth gwni moyn gweld y newidiadau fi'n credu bod pawb yn y babell gwyntog ma'n cytuno ni help? Wel, yn ddelfrydol, yr addewid gofal plant yma i bob rhiant yng Nghymru, bod na wleidyddion yn barod i ystyried, a chymod, ni'n derbyn bod pobl bod yna ddim o rei fydd yn ddigwydd ar y diwrnod cynta, ond mae cael y bwriad hir dymor yna, a'r gweledigaeth hir dymor yna, a creu'r addewid, a gweithio tuag at rhywbeth gyda'r sector, a mae hynna'n cynnwys gweithio tuag at adeiladu'r gweithlu, a mae fe'n cynnwys gweithio gyda'r addewidion ynglyn â'r iaith Gymraeg yn 2050, chymod, y holl bethau yma, a tynnu'r pethau yna yn hyd, er mwyn i nhw, i chod yr adran yn fwy eang yn y sector gofal, we just gofal plant. A dyn ni ddim yn aml yn gweld yna. Felly, gyda'r manifestos yn dod i fyny, bydden ni'n hoff iawn o weld rhai o'r manifestos yma, a mewn un o fy roles eraill, byddai'n fod darllen pob manifesto, mae croeso ti deud lot o sir i grosau, a dyna fi'n gorfod wneud yna. Ond bydde fe'n neis i weld rhai o'r
gwleidyddion yna o'r manifestos yna'n tynnu popeth ynghyd a creu gweledigaeth mwy cymhusfawr o'r hyn i deheu i gael fel gwlad o safbwynt gofal plant, addysg, blynyddoedd cynnar, a popeth arall o fewn cyd-destun mwy eang cymdeithasol. Cyn bod fi dod y cyfyn, fi wedi weld yna gwestiwn o'r safon hefyd. Just question chi, i Gymru. So, oedd y difyr iawn i fos ben, ond sail ymgwyr pols i sgynnu ben gan mi Oxford. Ydych chi sôn am fi nodi pan mae'n gwysig mare i godi cyflog i sefydliad Bevan. Ni di sbabod yn ers blynyddoedd mlaen, ydy y dair. So, o gofiwch chi sôn am codi cyflog. Fe fi ffosfed da Paris hwnna. Ac o ystyried, ni fa aldo ar i Gymru, i nos geir i bob cido, ys nawr i chesgu offi byna, dwi'n doi dan. Wedyn, i gael oedd yn tasio o'n eich symud. O ble, ys fi symud a, i roi arian ar fe, i bod i'r maes yma. Ys gyna beth yma sy'n daswyd o bobl sy'n ffurfio yn blynblai neu amserlen ideoli. Fi ddim yn gweld fe'n ddil ag ysbosig. Os gen i syniad ffeth bosig. So un peth sy'n eitha diddorol yn y maes hyn, eitha niche, ond ni ddim actually'n gwybod faint mae Llywodraeth Cymru'n gwario'r gofal plant ar y foment, sy'n neud y broses o amcangyfrif cost yn erythrol a ansawdd. Achos mae'r 3 polisi ariannu gofal plant yn dod o dan 3 gwahanol ro cabinet o fewn Llywodraeth Cymru. So mae yna cynnig gofal plant yn dod o dan Dawn Bawden, so mae'r arian yn y golwg yna. Mae'r cynnig dechrau o dan J Hut, felly mae'r arian yna'n dod yna. A mae'r cynnig foundation phase yn dod o dan addysg. So, does na ddim ffigwr gyda ni, mae hefyd yn efo bod ni'n methu gweld faint o'r arian banet daeth o ehangu gofal plant yn Lloegr gallu wario ar ofal plant yn Nghymru. So, mae fe'n her i gychwyn y sgwrs yma mewn ffordd, achos does na ddim troloedwedd o ran le mae'r arian cael ei wario beth sy'n digwydd. Does dim dwywaith bydd yn gostus. Ni fydd yn naif, ni'n gwybod bydd yn gostus. Ond ni'n o'n i dan o modd modelu gyda mynediad polisi in practice, so fe'n edrych ar beth fydde'r diwygiad y polisi byddai'n cael ei effaith mwyaf ar drodi y Nghymru. A'r ddau polisi fynd o mas ar y brig o taliad plentyn, fel sy'n yr alban, a cynyddu nifer o rieni sy'n gweithio a gofal cant i'r ffordd hawsau i wneud hynny. Felly byddwn ni'n dadle, os byddwn ni'n Cymru yn gweud, os ydyn ni moyn targedu'n arian ni a rhywbeth sy'n gwneud newid mawr, o bosib mae'n afadol o wneud llai o pethau bach, a roedd mwy o arian mewn i'r polisi yma sy'n mynd i wneud y newid mwyaf ar y tai. A byddwn ni'n gweud taw gofal plant yw'r un o'r meysydd na, os i o busdi am ofal plant, na le byddwn ni'n buddsoddi'n arian ni yn sicr o ran ni'n blaenoriaethau. Sa'n bydd y gwen o ddwybediad. Ie, na i ychwanegu rhywfaint i yna. Fi wedi bod yn beirniadu'r Llywodraeth fan hyn, ond fi'n cyd-ymdeimlo gyda Llywodraeth Cymru o safbwynt hyn, achos does dim gweledigaeth gyda Llywodraeth, byth gweledigaeth gyda Llywodraeth Cymru o faint o arian mae fe'n mynd i gael, na pryd maen nhw'n mynd i gael a does dim gweledigaeth o flwyddyn i flwyddyn chwaith, achos mae yna... Na, ond ti'n gweld y pwynt. Os oes newid polisi yn Lloegr, mae'r baned formula yn gallu newid, ni'n newid weld gyda'r Llywodraeth Blaid Lafur yma'n dod mewn, a gyllideb gwahanol a mwy arian yn dod i Gymru. Mae hwnna yn neud i'n anodd iawn i gynffynio dros amser hir, Siwen. Dadw'r ddafod, os fi rhaid bwysig bod ni mae'n real y tîm, beth sy'n datsefogi, a bryddid, a bryrodebau sy'n gyda ni o'i datsefogi, i edrych yn mae'n sefyllfa'n gofalnydd fflo. Di'r polisi yn ddim gwaith polisi o'r maes o dan. So dwi'n gwybod bod na iawn swm yn gofalnydd. I o beth sy'n brysyd ar y fer bant i ddim, bod i ddim yn disgwyl bod dactegoni y fecr o bob elfen o'r gysdeb fel o'n eidl sy'n dod o stepau sy'n defnydd. Y rest i'n troi siarodi gyda'r un yn yr un canranfed i wys, ydych chi'n bosib. Na, i gyntaf, na syml i'r eniad. Nid i weld hi yw, is di, ffos di ar la batas, yn sasef o gael ar ffoiau. Felly, mae'n sicr sy'n fawr, dwi'n ffediad, di, ys red, dwi'n fewn i,
cyfnod nesaf o wybyddiaeth fforddiadwy symud fel sector maes polisi i gynyddu'r gofal dros y cwestiynau pwysau yma. So, dyn ni yn gwybod beth yw'r sawl hapus. Dyn ni yn gwybod os ydyn ni derbyn mwy o adwyd a 10 eirydd o'n sgredro erddwys dwaen. Felly, beth i fi gofyn ni, fel rhywun arall sy'n perthyn y metro mas yma, sy'n dweud as y polisi. Beth ydy yw'r bos? Ni'n derbyn step yw'r bos ni ddim yn hawdd i fwy. O'r gwestiwn sy'n adwys bagor, beth oedd na ffwrdd dala o'r blaid arall e. A di digon barddol rod i wneud y benigwydiadau afo o sef. Ie, mae'n gwestiwn diddorol yn yn arbennig ar hyn o bryd, achos mae yna bosibilrwydd bod yna ddaeargryn gwleidyddol yn mynd i ddigwydd yng Nghymru yn mis Mai blwyddyn nesaf, a beth bydd yn digwydd tu hwnt i'r ddaeargryn gwleidyddol yna. Mae'n bron yn anorfod bod yna rhyw fath o ddaeargryn gwleidyddol yn mynd i fod. So ni'n gwybod beth bydd ochr arall y ddaeargryn yn hyn o bryd, ond lle'n wedyn yn rhoi'r gwyslais, a lle mae'r pleidiau gwleidyddol sydd yn mynd i fod mewn grym ar y cyd, mwy na thebyg, yn mynd i rhoi'r bwyslais. A dyna phan mae mor bwysig i gael y sgwrsiau yma, ynddo fe, achos dyn ni'n neud y sŵn yma mwyn ceisio darbwyllto'r gwleidyddion bydd falle agwedd cadarnhaol tuag at y newidiadau yma, cynllunio ar gweledigaeth i'r dymor yma, i newid y bwyslais mewn ffordd bydd yn newid patrwm y sector dros y blynyddoedd i ddod, ac am hir amser, gobeithio, ond wrth gwrs, a week is long time politics, ynddo fe, so, dyn ni ddim yn gwybod. Just cymryd fi'n dod at y stigwyr llian i goi, un pwynt arall i gweud yw, o bosib mae angen bod ni'n edrych ar y cwricwlwm sy'n am barod dyn fel rhywbeth ni methu cyffwrdd ma. So un o'r ffyrdd o bosib i arbyn peth arian i roi nhw mewn i hwn, i edrych eto ar y 30 awr, a rhannu hwnna dros y blynydde, so felly bod yna 20 awr, fydd 15 awr yr wythnos o 9 mis. Berddiant, o hwnna o bosib yn rhywbeth sy'n fwy atyniadol na aros yn ystod y plentyn yn dri, a bod yr arian i gyd yn gael yr pwynt yna. Felly, o hwnna'n ffordd o bosib i bydde dal cynnydd yn y gyllideb, ond felly ddim i'r un rafa. Felly, mae yna sgyrsiau fewn y gyllideb ar hyn o bryd, dwi'n meddwl, y bosib hedyn, le maen nhw modd torri mewn man i gylybu cycydd yma'n ar y bosib. Swn i'n tueddu gytuno efo hynny, a di hynny ddim yn bolisi mediad meithrin, ond yn bendant mae o'n rhywbeth dwi'n meddwl bod am modd edrych arno fo'n synhwyrol, achos dwi'n cytuno efo chi Estyn, does dim coeden ariannol hyd, a felly mae eisiau edrych ar yr hyn sydd yn deg. Rwan, ni fydden ar rai rhieni fydd yn dweud, da ni rwan yn mynd i golli allan oherwydd bod yna newid polisi neu newid protocol eto, ond drwy gael rhywbeth fel cynnig universal illian awr i bob plentyn un a hun, mae o'n rhoi rhyw fath o weilodlin, a wedyn fod rhieni'n talu ffïoedd preifat ar ben hynny, a bod yna gymorth ar gael ar gyfer y teuluoedd yna sydd ar yr incwm is. Felly, fyswn i'n gobeithio mas dyma'r math o drafodaethau sydd yn digwydd o fewn y pleidau gwleidyddol, bod y gwaith modelu'n digwydd ar sail pa bynnag gwyddodiaeth ffynonella ariannol mae ganddyn nhw fynediad iddyn nhw. A t'mod, un peth sy'n sicr ydy, mae yna wastad newid, mae yna newid yn digwydd oherwydd yr hyn da ni'n ei wneud, a mae yna lawer o newid yn cael ei gorfodi arno ni fel sector gofal plant blynyddoedd cynnar a chwarae. A felly, mi fyddwn ni eto beth yn ymateb i'r newid hwnnw, a trio'n gorau yn siŵr bod ni'n cario y sector efo ni. I ateb y cwestiwn ymlaen â be ydy'r flaenoriaeth, mae Mediad Meithrin yn cyhoeddi manifesto gyda llawer o benolder ynglyn â blaenoriaethau yn ymwneud efo cadw a bennu gweithlu, codi ansawdd, achos mae ansawdd yn rhywbeth sydd yn destun trafod parhaus, mae normau o fewn y sector yn amrywio hyd o ran pedagogeg, addysgeg, lle mae'r pwyslais o ran hynny. A wedyn, o ran y Gymraeg, mae'n bwysig parchu rôl Mediad Meithrin a derbyn y ffaith mae'r mudiad ydy'r prif ysgogwr, y prif darparwr a di hwylusu gofal plant blynyddoedd cynnar a chwarae gyfrwng Cymraeg, a felly welwn ni ddim cynnydd o ran y Gymraeg, oni bai bod 'na fwy o fuddsoddiad ym Mediad Meithrin 'i hun.
ac wedi'r arian yna ddim yn cyrradd mudiad neithsyn drwy systemau gofal plant, mae o'n cyrraedd drwy grant craidd fynediad, a yn bersonol fi ddim yn meddwl bod yma'n ormodiad i ofyn am ddyblu grant craidd fynediad mwyn bod ni'n gweld y math o gynnydd sydd i angen eto mewn cae y bylchau o ran darpariaeth gofal sydd ar gael i gyfrwng y Gymraeg. Ie, diolch Diana, diolch i ti Gwern hefyd am dy gwraniadau chi am ymuno. Yn gwybod bydd na peth sylw ar hyn ar newyddion ar esbracyn o bosib yn wyth y deuddori hefyd, felly roedd yn bwnc fi'n credu sy'n mynd i gael ei drafod lot tro nawr yr ecoliad fi'n credu. Mae'r gwahaniaethau rhwng Cymru a Lloegr yn anorfod, yn defu sylw'r fas fi'n credu. A felly mae yn rhywbeth ni'n mynd i weld. A fi'n credu bod ni gyd fan hyn fi'n credu'n cytuno yw bod ni moyn creu lle am drafodaeth a termau Cymru, yn hydrach na cymharu a beth sy'n digwydd y Lloegr trwy'r amser. Felly fi'n credu bod hwnna'n rhywbeth fi'n credu Cymru gyd bod yn gweithio yma gyda'n dylid, a gobeithio parhau'r trafodaethau yma nawr ar y ffoliad haf nesaf. So diolch yn fawr i chi gyd, a dwi'n siŵr wnawn ni siarad â chi eto dwi'n mynd.